En arribar en un vilatge de Sexcles en Corresa, que m'i soi escadut a trobar l'endret de qui cau entà contar ua bèra istoèra. Un còp èra ua gojata qui portava ua grana manta arroia, atau qu'èra chafrada Blanca Nèu. La nosta eròia qu'avèva descobèrt hens ua seuva ua maison entà gahar dins d'acès. Qu'èra la deus tres porcòts. Lo purmèr que s'èra bastit un ostau de palha, lo dusau un de husta, e lo tresau que s'èra bastit un ostau de pan de mèu e boniquerias de tot ordi. Qu'ei en aqueth endret, a l'encòp estranh e extraordinari, que vivèva la beròia Cendriu. Ne saunejava pas que d'ua causa: encontrar Aulet Guitòt. E qu'estón urós, e qu'avón hèra de mainats mercés a las istoèras mescladas.